Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, пурне те, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫапла ҫӗнӗ кун пуҫланать. Ахальтен каламан пуль ӗнтӗ. Ҫӗнӗ кун, ҫӗнӗ пурнӑҫ пилет тесе. Апла пулсассӑн ҫак паянхи кун савӑккипе, ыррипе кӑна сирӗн асра юлтӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, телейлӗ самант пиллетпӗр. Ҫак самантрах эсир телевизор сассине пысӑклатӑр та «Ир пулсан» кӑларӑма курса киленӗр. Чи кирли «Ир пулсан» кӑларӑма пирӗн куракансем курса кӑна йӑпанма пултараймаҫҫӗ, вӗсем хӑйсем те ҫак кӑларӑма хастаррӑн хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура пулма йыхравлатпӑр. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче хӑвӑр шухӑшӑра пирӗн паянхи тема пирки палӑртса хӑварма пултаратӑр. Ну, хальлӗхе хӑш-пӗр телекуравӗсем пирӗн пӗлмеҫҫӗ пулӗ-ха, мӗн пирки паян калаҫаҫҫӗ-ши ҫак пикесем тесе пуҫ ватаҫҫӗ пулӗ. Ҫапах та шӑпах ҫак ушкӑнра Маша пӗлтерчӗ ӗнтӗ, каларӗ, унта кӗрсе пӑхма пулать-ха пирӗн темӑна унта палӑртнӑ. Тема пирки пӗр кӑшт каярах калаҫӑпӑр. Мӗнех, ир-ирех вӑрансассӑн хавас кӑмӑл-туйӑмпа ҫак куна ирттерес тесессӗн, паллах, Илемлӗ юрӑ итлемелле. Тӗп-тӗрӗс. Ҫак юрра итлесе сенкер экран ҫине пӗр куҫ илмесӗр пӑхмалла мар, сиксе тӑмалла та авкаланса хуҫкаланмалла. Мӗншӗн тесессӗн ирхине зарядка туни куна тухӑҫлӑ ирттерме пулӑшать сире. Кайрӑмӑр! Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлетен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, Сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр. Тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери илемлӗ юрӑ янрарӗ ҫапла ведь. Ҫапла ахальтен мар пулӗ, Алена. Паянхи кун пирӗн телекуравҫӑсен Дженни хӑшӗ-пӗри шӑпах та ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать пулӗ. Алина Михайлова тата Александр Арсентьев пулчӗҫ ир пулсан кӑларӑма тӗпелӗнче. Тӑванӑмӑрсем, ҫак самантрах пирӗн аса илтерсе хӑварас килет Чӑваш наци телекуравӗнче эсир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра ҫывӑх ҫынсене, тӑвансене, юлташсене, пӗлӗшсене саламлама пултаратӑр. Ҫавна май паянхи вӑхӑтра эпир телекуравҫӑсене хамӑр патра хӑнара йышӑнаймастпӑр, ҫапах та сире валли ятарлӑ май шыраса тупрӑмӑр. 8801 1070 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа ятарлӑ саламлӑ ҫыру мӗнле тума пулать-ши тесе ыйтса пӗлме пултаратӑр. Вара сирӗн ҫывӑх ҫынсенчен телейлӗреххи никам та пулмӗ ҫакӑ ҫӗр ҫинче. Паллах, пирӗн наци телерадиокомпанийӗ яланах телекуравҫӑсене савӑнтарма ҫав тери хавас. Ну, паянхи кун пирки тӗплӗнрех калаҫар-ха, тӗплӗнрех пӗлер-ха. Паян ака уйӑхӗн 22-мӗшӗ юнкун. Мӗнле уявсем, мӗнле пулӑмсемпе палӑрса тӑрать паянхи кун? Сӑмах маяк, кашни ҫулах пӗлетӗн-и Маша, пӗлетӗр-и хисеплӗ телекуравҫӑсем, ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнче ҫӗр чӑмӑрӗн кунне паллӑ тӑвать. Вот ҫапла. Мӗн тери илемлӗ, лайӑх, кирлӗ уяв тесе палӑртас килет мӗншӗн тесессӗн. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче пурӑнма тӳр килни вӑл, ман шутпа, ҫав тери пысӑк телей. Уява сӑмах май паллӑ тӑвас йӑла Америкӑра 1970-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Раҫҫейре вара ҫак куна 1992-мӗш ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Ӑсчахсем шутланӑ тӑрӑх вара пирӗн планета ҫӗр чӑмӑрӗ 4 миллиард ҫурӑ ҫул каялла пуҫланса кайнӑ, йӗркеленнӗ. Мӗн тери интереслӗ пулчӗ ҫак уявӑн кун-ҫулӗ пирки пӗлмешкӗн. Ку кӑна та мар-ха. Тата хисеплӗ телекуравҫӑсем шӑпах та паянхи кун секретарьсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява, сӑмах май, 1952-мӗш ҫултанпа паллӑ тума пуҫланӑ. Телекуравҫӑсем хушшинче секретарь ӗҫӗнче тӑрӑшакансем, вӑй хуракансем пур пулсассӑн сире професси уявӗ ячӗпе саламлатпӑр. Эсир суйланӑ ӗҫ сире тупӑш тата киленӳ илсе килтӗр. Ну, ҫавӑн пекех, паллах, менельниксем пирки те каласа хӑвармалла. Вӗсем паян чылай мар пулин те, пурпӗрех, паллах, эпир вӗсене саламлатпӑр. Вадим, Гавриил тата Марфа ятлӑ ҫынсем паян хӑйсен менельник кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун кун-ҫул историйӗнче ҫав тери пӗлтерӗшлӗ тата паллӑ йӗр хӑварнӑ ҫынсем ҫут тӗнчене килнӗ. Сӑмахран, паян пултаруллӑ, маттур нимӗҫ философӗ 1974 ҫулта Иммануил Кант кун ҫути курнӑ. Унсӑр пуҫне 1870 ҫулта Совет Союзӗн политикӗ Владимир Ленин ҫуралнӑ. 1899 ҫулта вырӑс тата Америка ҫыравҫи, тӑлмачӗ Владимир Набоков кун ҫути курнӑ. 1962 ҫулта Пушкӑртстан Республикинчи Пишпӳлек районӗнче Пӑслӑкра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Шурду, чӑн хушамачӗ Харькова, кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех тепӗр хут палӑртса хӑваратпӑр, пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те хӑйсене ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакансем пур пулсассӑн эпир вӗсене ӑшшӑн тата хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Сӑмахпа кӑна мар, хамӑр салама юрӑпа та ҫирӗплететпӗр. Юрӑ умӗн вара хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе паллаштарас килет сире. Сурӑхсем паян кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ тумтире тата илемлӗ сӑн-пите пула чылай ҫын сирӗн еннелле туртӑнаҫҫӗ. Анчах та тулти илем пирки кӑна пӑшӑрханмалла мар, чунпа та илемлӗ пулмалла. Чун савни парне парса савӑнтарать. Вӑкӑрсене ҫӑлтӑрсем ҫанталӑка кура тумланма хушаҫҫӗ. Мода хыҫҫӑн кайса ҫиҫсе ҫӳресен чирлес хӑрушлӑх пур. Кӑмӑла каякан ҫынпа тӗл пулма ӑнӑҫлӑ кун. Йӗкӗрешсене ӑнӑҫлӑ кун кӗтет тесе никам та шантараймӗ. Анчах та ӗҫ вырӑнӗнче тӑрӑшса вӑй хурсан малашлӑхра сире ӑнӑҫу кӗтме пултарать. Кам ҫинчен те пулин лайӑхрах пӗлес тесен эсир ун пирки мӗн шутлатӑр, йӑлтах ӑна куҫран калӑр. Вара вӑл сире хӑйӗн чӑн сӑн-питне кӑтартӗ. Раксен хӑйсенчен култарасси килмесен хӑйсен чӗрине питӗрсе хурас пулать. Эсир хӑш-пӗр ҫынсемпе ытлашши нумай чуна уҫса калаҫатӑр. Ҫавӑнпа та хӑвӑр пирки суя сӑмахсем ҫӳренӗшӗн тӗлӗнме пӑрахмалла. Укҫа енчен ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Арӑслансем валли паянхи кун парнесем хатӗрлесе хунӑ. Анчах та кун пирки тӑвансене те, ҫывӑх юлташсене те ан пӗлтерӗр. Ҫук, ку пысӑк вӑрттӑнлӑх мар. Кун пирки вӗсем халех пӗлмесен те юрать. Хӗрсем паянхи кун кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӑмӑллӑнах чӑтса ирттереҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсенче вӑй-хал вӗресе тӑрать. Спортпа туслашма ӑнӑҫлӑ кун. Савнипе иксӗре паян илемлӗ каҫ кӗтет. Тарасасем, паян тӗнче пӗтсен те пуҫлӑхпа тавлашма кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсем сире паян машина рулӗ умне ларма сӗнмеҫҫӗ. Темиҫе хутчен те ҫул инспекторӗсен аллине лекме пултаратӑр. Скорпионсене укҫа-тенкӗ енчен пӗчӗк йывӑрлӑхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Савнипе калаҫнӑ чухне яланах тӗрӗссине калас пулать. Ухӑҫӑсене укҫа-тенкӗ ҫитмесен ҫӑлтӑрсем тепӗр ӗҫ вырӑнӗ шырама сӗнеҫҫӗ. Килте вара тӗплӗ ремонт йӗркелеме вӑхӑт ҫитнӗ пулсан та хӑвӑр туйӑма итлӗр. Пултараймасса сисетӗр пулсан ҫак ӗҫе пуҫӑнма та кирлӗ мар. Ту качакисем, сире пур енчен те тӑшмансем йӑнӑшасса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Анчах та сирӗн умра вӗсем ҫӑварӗсене те карма хӑраҫҫӗ. Сывлӑх хавшанине сиссен тухтӑр патне каяс пулать. Шывтӑкансем пурнӑҫри пур пулӑма та ӑнланма вӗренмелле. Ҫав вӑхӑтрах пур япалана та чӗре патне ҫывӑха илмелле мар. Ҫӑлтӑрсем сире уҫӑ сывлӑшра ытларах уҫӑлса ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем, паян сирӗн командировкӑна кайма май пулсан пӗр шутламасӑрах кайӑр. Мӗншӗн тесен сире ҫак ӗҫре ӑнӑҫу кӗтет. Эсир питӗ хаклӑ контракт алӑ пусма килетӗр. Ӑнӑҫу сире! Мӗнех, юлташсем, халӗ кӑштах сӑмах май пулӑсем юлашкинчен пулчӗҫ те, ну яланхиллех ӗнтӗ. Эпӗ хам пулӑсем зодиак паллипе ҫуралнӑран паян командировкӑна кайсассӑн ӑнӑҫлӑ пулать тесе пӗлтерчӗҫ. Ман вара ниҫта та каймалла мар. Ну, пур-пӗрех кӑмӑла хуҫмастпӑр паллах, кӑштах ҫапла мӗн те пулин килӗшменнине. Вӑхӑчӗ ҫитет-ха, Алена, командировкӑна каймалли те халӗ пирӗн ҫирӗплетсех ыйтас килет мӗнпур телекуравҫӑна кирек епле зодиак паллипе ҫуралнӑ пулсассӑн та килтех ларӑр тесе. Ҫапла, чӑннипех те, ну, пирӗн телекуравҫӑсене паянхи тема пирки пӗлтермелле пулӗ. Иртенпех калаҫатпӑр эпир, паҫӑртанпах. Тен, хӑшӗ-пӗри чӑтайманран кӗрсе те пӑхнӑ пулӗ-ха ВКонтакте сайтри Тӑван радио, наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне. Унта чӑннипех те пӗлтернӗ терӗмӗр. Эпир пикесем пулнӑ май ӗнтӗ ытларах пирӗнпе ҫыхӑннӑ. Темӑна суйласа илтӗмӗр. Ҫавӑнпа та ҫак тема сире те, арҫынсене те питӗ кӑсӑклӑ пуласса шанатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл паянхи кунпа тан пыракан тема тесе палӑртас килет, питӗ актуаллӑ. Апла пулсассӑн паян эпир ҫут ҫанталӑк парнеленӗ илем пирки е тӗрлӗ косметологи хатӗрӗпе тунӑ илем пирки сирӗнпе калаҫӑпӑр. Хӑш илеме эсир ытларах хаклатӑр-ши? Хӑш илем сирӗн чуна ҫывӑхрах-ши? Эсир хӑвӑрпа косметологи енчен мӗн те пулин тунӑ-и, мӗн те пулин улӑштарнӑ-и? Ҫакӑн пирки те каласа пама пултаратӑр. Тата, паллах та, ҫут ҫанталӑк илемне мӗнле вырӑна хурса хаклатӑр, кун пирки ҫырса пӗлтерме те ан манар. Ну, чӑннипех те халӗ вӑрттӑнлӑх мар, пикесем пурте пирӗн сӑрланаҫҫӗ, иререх тӑратпӑр та эпир, хӗрсем тӗкӗр умӗнче мӗн чухлӗ вӑхӑт хушши ирттеретпӗр-ши, шыратпӑр паян мӗнлерех сӑрланмалла-ши тесе, мӗн чухлӗ пирӗн хатӗр. Вот каччӑсене калас пулсассӑн вӗсем ӗненмеҫҫӗ те пулӗ, пӗр косметичкӑра темиҫе, сӑмах май, помада та пулма пултарать пирӗн. Е куҫ харшине илемлетмелли хатӗрсем те пирӗн чылай. Чӑннипех те халь. Чылай пике ман шутпа сӑрланмасӑр ҫапла килтен те тухмасть пулӗ. Ну, халь пурте килте лараҫҫӗ-ха ӗнтӗ, ҫавӑнпа та вӗсем. Лавккана та тухмаҫҫӗ, аптекӑна та тухмаҫҫӗ. Ҫапла ӗнтӗ, Алена, килӗшетпӗр. Эсӗ палӑртрӑн-ха, каллех тем чухлӗ хатӗр тесе. Кашни хатӗр тата миҫешер пин тӑрать. Мӗнле хаклӑ паянхи кун косметика, ҫапла вӗт? Чӑннипех те ҫапла. Пирӗн тата, паллах, пикесен хамӑра ҫапла ҫирӗп тытас тесе ӗнтӗ, илемлӗ курӑнас тесе эпир ытларах чухне ҫак косметикӑпа усӑ куратпӑр. Вӑт чӑннипех те питӗ ыйтса пӗлес килет, уйрӑмах каччӑсен шухӑшне пӗлес килет. Мӗнлерех пӑхаҫҫӗ-ши вӗсем ҫапларах сӑрланакан хӗрсем ҫине, пикесем ҫине? Паллах, пӗлетӗп, чылайӑшӗ ҫапла хуравлӗ. Енчен те кӑштах кӑна унтан-кунтан теккелесе илнӗ, кӑштах сӑн кӗртес тӗллевпе кӑна косметикӑпа усӑ курнӑ пулсассӑн йӗркеллӗ теҫҫӗ. Ытлашши сӑрланни мана, ман шутпа, никама та килӗшмест. Ни пикене, ни каччӑна. Ҫапла. Ҫапах та эпӗ Алена шутланӑ тӑрӑх ҫак косметикӑпа усӑ куракансене нимӗнле хирӗҫле тавлашуллӑ сӑмах та калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн эпӗ вӗсене хисеплетӗп. Апла пулсассӑн вӗсем ӳркенмеҫҫӗ. Хам та эпӗ сӑрланатӑп, эпӗ пӗлетӗп, мӗн чухлӗ вӑй, укҫа-тенкӗ, косметика, вӑхӑт каять ҫакӑн пек илем тумашкӑн. Ҫапах та эпӗ тепӗр енчен пӑхса каласассӑн, косметологи енӗпе илес пулсассӑн, пач та хирӗҫ хӗрсем хӑйсене тема тутарнине. Пулать-ха ҫавӑн пек вот кирлӗ ҫак ӗҫ, ӑна тумаллах. Вӑл мӗнле е ҫуралнӑ ҫавӑн пек, е тата ытти. Сывлӑхпа ҫыхӑннӑ пулсассӑн. Сывлӑхпа ҫыхӑннӑ пулсассӑн ҫапла. Анчах та ман шутпа ҫӗр ҫинче кашни ҫын илемлӗ килет. Ҫавӑнпа та эпӗ косметикӑпа сӑрланнине хирӗҫлеместӗп, анчах та косметологи енӗпе хама ҫыхӑнтарма шутламастӑп та, хам та питӗ хирӗҫлетӗп. Анчах та пӗлетӗн, Алена, телекуравҫӑсем мана ҫыру ҫыраҫҫӗ, Маша. Ҫапла-и? Ҫапла, эсӗ питне мӗн тунӑ? Ма уколсем тутаратӑн питне теҫҫӗ. Эпӗ пӗлместӗп, косметикӑран та нумай килет, тен, йӑлтӑртатнӑ пулӗ. Тен, темрен теме пула ҫамрӑкланса кайнӑ пулӗ, пӗлместӗп, ҫапах та ҫавӑн пек ҫыраҫҫӗ. Эй, кулянтӑм вара ҫавӑн чухне, эпӗ ним те туман тетӗп. Эсӗ тунӑ теҫ мана. Пурпӗрех сана хирӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла, хам та пӗлместӗп, ӑҫта, ӑҫан, хӑҫан, миҫе тенкӗпе тунине, ҫапах та телекуравҫӑсем кураҫҫӗ иккен. Ну, тӳрех сисӗнет. Анчах та эпӗ туман. Эпӗ вара ман шухӑш кӑшт урӑхларах пулать пулӗ. Енчен те пӗр-пӗр пике ҫак шӑпах ӗнтӗ тутасене халӗ чылайӑшӗ пирӗн пысӑклатаҫҫӗ, юратаҫҫӗ, ҫапла мода пулса кайрӗ темелле ӗнтӗ. Тӑваҫҫӗ пулсассӑн е тата урӑх ӳт-пӳ пайне улӑштараҫҫӗ пулсассӑн эпӗ пӗрре те хирӗҫ мар. Енчен те ҫын ҫапла хӑйне илемлӗрех туять пулсассӑн, ҫирӗпрех туять пулсассӑн мӗн-ма хирӗҫлемелле-ха ҫакна, паллах. Ӑна, тен, ҫапла меллӗрех, вырӑнлӑрах, лайӑхрах, кӑмӑллӑрах пулсассӑн пӗрре те хирӗҫ мар. Ҫапла, Алена, тутасем пирки сӑмаха тӑсрӑмӑр пулсассӑн эпӗ хам та хирӗҫ мар-ха кӑштах пысӑклаттармашкӑн. Эпӗ халӗ пӗлетӗн-и, тутасем кӑна мар, пӗтӗмпех тӑваҫҫӗ. Куҫсене турттараҫҫӗ, ҫамкана турттараҫҫӗ, ан пӗркелентертеҫҫӗ. Чи кирли укҫа-тенкӗ пултӑр. Ҫапла, укҫа пулсассӑн санран, мӗнле каламалла, тем те туса хума пултараҫҫӗ. Калаҫҫӗ вӗт-ха, илемлетсессӗн тунката та илемлӗ тесе. Апла пулсассӑн чӑнласах та ҫапла. Ҫаксене пӗтӗмпех турттараҫҫӗ, унта мӑйсене якатаҫҫӗ. Ой, каласа та пӗтереймен. Чӑннипех те, вот ҫут ҫанталӑк парнеленӗ илем, паллах, паллах ӑна упрама пӗлмелле, сыхласа хӑварма пӗлмелле. Ҫапах та тӗрӗссипе калас пулсассӑн, ман шутпа, халӗ ҫак ҫут ҫанталӑк панӑ, панӑ илеме пурпӗрех эпир ытлашши асӑрхамастпӑр. Темӗнле пурпӗрех илемлетнине, хитререххине куҫ курать-ха. Вот кашнийӗн хӑйӗн шухӑшӗ пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн манӑн юлташсем хушшинче Алена пӗлетӗн-и, пач сӑрланман юлташсем те пур. Манӑн та пур. Вӗсем ман патне килсессӗн экскурсине килнӗ пек лараҫҫӗ те ҫавӑн пек текӗр Эс кашни япалине кӑтартатӑн. Халӗ ку ҫав. Вӗсем вулама пӗлеҫ, Ален. Эп кӑтартмасӑрах вара чӑнласах та маҫтӑр-класа кайса килнӗ пек сӑрланаҫҫӗ хӑш чухне. Ай, эпӗ те ҫакӑн пек пулма пултарап иккен сӑрлансан теҫҫӗ. Эпӗ вӗсене те хисеплетӗп. Вот пире нумай атте-анне курать. Ҫак косметологи енӗ пирки калаҫрӑмӑр та, вӗсем, тен, кулянаҫҫӗ пулӗ. Ачисем, хӗрӗсем ытларах чухне тем те пӗр тунӑшӑн. Ҫапах та эпӗ аттепе аннене тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫакӑн пек ҫуратса янӑшӑн атте-анне парнеленӗ илеме те упрама пӗлмелле. Пирӗн, сӑмах май, телекуравҫӑсем те тен хӑйсен шухӑшне пӗлтересшӗн. Эпир хаваспах йышӑнатпӑр. ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче туссем, эсир мӗн шутлатӑр-ха? Чылай калаҫрӑмӑр эпир кунта. Паллах, татах та калаҫма пултаратпӑр тепӗр хутченех палӑртас килет. Ку хӗрсен теми ҫапла вӗт. Чӑннипех те питӗ интереслӗ, питӗ пӗлместӗп те хӑшне суйламалла-ши? Вот. Вӑхӑчӗ темшӗн хӑвӑрт шӑвать, пӗтӗмпех каласа та пӗтерейместӗн. Пӗр кӑларӑмпа ҫапла вӗт, Алена, ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсен шухӑшӗсемпе ытларах паллаштарас килет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хутчен аса илтерсе хӑваратпӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр ҫырса хӑварсамӑр. Пикесем сӑн-пите илем кӗртес тӗллевпе Косметикӑпа усӑ курнине эсир мӗнлерех йышӑнатӑр? Хӗр-пикене сӑрланни кирлех-ши е ҫутҫанталӑк панӑ илеме ытларах асӑрхамалла? Хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварӑр. Кӑларӑм вӗҫӗччен эпир унпа тӳрӗ эфирта паллаштарӑпӑр. Халӗ паҫӑр сӑмах панӑ пекех илемлӗ юрра эфира васкатӑпӑр. Ун хыҫҫӑн пирӗн тӗпеле килекен хӑнапа та сире паллаштарӑпӑр. Сар хӗвелӗн шевлипе ир-ирех вӑрантӑм-ши? Ҫӗнӗ кун урамӗпе савӑнса эп чупрӑм-ши? Савнӑ ял ытамӗнче нумайччен вылярӑм-ши? Шух ачалӑх ал сулса иртнине туймарӑм-ши? Ачалӑхӑм, эс ӑҫта-ши ҫӳрен? Чи телейлӗ кунсене халь кама-ши парнелен? Тӳпери саркайӑк пек ҫӳлелле ҫӗкленетӗм-ши? Шурӑ чечеклӗ садсенче килленсе эп ӗҫрӗм-ши? Каҫ пулсассӑн вӑйӑра кӑмӑлтан юрларӑм-ши? Кӗмӗл уйӑх ҫутипе эп сана ӑсатрӑм-ши? Яш ӗмӗрӗм, эс ӑҫта-ши ҫӳрен? Чи телейлӗ кунсене халь кама-ши парнелен? Ӑҫталла-ши, ӑҫталла пӗлӗтсем шӑватӑр-ши? Ах, мӗн-ма-ши, ах, мӗн-ма куҫӑмран ҫухатӑр-ши? Пурпӗрех сан хӑвату ырӑ ҫутӑ тата ту пит илемлӗ сан яту ман телейӗм юрату юратӑвӑм эс ҫумрах-ҫке ҫӳрен чи телейлӗ кунсене пӗр мана эс парнелен. Юратӑвӑм эс ҫумрах-ҫке ҫӳрен чи телейлӗ кунсене пӗр мана эс парнелен. Ир-ирех пирӗн пата маттур та пултаруллӑ ӗҫтешсем килсе ҫитеҫҫӗ. Ҫав тери хавас эпир те вӗсемпе калаҫма, сӑмахлама. Ӗҫтешсемпе, паллах, эпир пурте туслӑ, калаҫатпӑр, кӑмӑллӑ. Ҫапах та ҫапла вӗсем пирки тӗплӗнех пӗлес килет, пирӗн те сире те паллаштарас килет, паллах. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче тӗрлӗ профессие алла илнӗ ҫынсем тӑрмашаҫҫӗ. Пӗри ку ӗҫе пултарать, тепри вӑл ӗҫе тӗплӗ тӑвать. Ҫавна май паянхи кун эпир хамӑр ӗҫтешпе, пултаруллӑ спортсменпа паллаштарас тетпӗр сире. Сӑмах Николай Михайлович Иванов пирки пырать. Вӑл Вӑрмар районӗн мухтавлӑ арӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе Спорт маҫтӑрӗн кандидачӗ. Вӑл спорта ҫав тери вӑйлӑ юратать. Паянхи кун та спортпа питӗ туслӑ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хастаррӑн хутшӑнать. Ну, кун пирки пирӗн тӗпел хӑни Николай Михайлович хӑй тӗплӗнрех каласа парӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире. Маша, Алена, сывлӑх сунатӑп тоже ырӑ ир. Телекураҫӑсене тоже ырӑ ир сунатӑп. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир пирӗн пата килсе Сирӗн патне пан питӗ хаваспа килтӗм. Урамра юр ҫӑвать, сирӗн кӑмӑла ҫак хуҫмарӗ-и? Мана ун пек ҫанталӑксем ним те мӗн тумасть. Эпӗ постоянно ҫанталӑка пӑхса тӑмасӑрах ырӑ кӑмӑлпа ҫӳреп. Ҫанталӑк вӑл хӑй хуҫа, хӑй команда тӑвать эпир хӑнасем ҫеҫ ку пурнӑҫра. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк ҫине эпӗ нихҫан та обижаться тумасть. Ну ӗнтӗ малалла кӑштах хам ҫинчен каласа хӑварам-ха. Эпӗ Ҫӗнӗ Вӗренер ялӗнче, Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вот. Кӑҫал ӗнтӗ эпӗ 62 ҫул тултартӑм. Шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ эпӗ кунта Шупашкара килтӗм. Чувашка пӗлем ӗҫлерӗм малтан ҫур ҫул хушши. Кайран ун хыҫҫӑн мана армине илсе карӗҫ. Хабаровский края ҫитиех Дальний Востокра служить турӑм. Пограничниксен служби ҫарӗнче. Вот. Вара икӗ ҫул служить туса пӗтернӗ хыҫҫӑн калла килтӗм. Вот вара 1979 ҫулта эпӗ университета вӗренме кӗтӗм, строительный факультета. Пилӗк ҫул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ инженер-строитель професси илсе, ӑна вӗренсе пӗтерсе, вара мана ун хыҫҫӑн ун чухне вӑл вӑхӑтра, Советский Союз вӑхӑтра направленипе яратчӗҫ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн. Вара мана Шумерлӗ хулине направление ӗҫлеме ячӗҫ. Вот. Унта вӗреннӗ чухнех ӗнтӗ эпӗ хам пулас мӑшӑрпа паллашнӑччӗ. Вот. Тӑваттӑмӗш курс хыҫҫӑн эпир вӑл Галя ятлӑ Тӑвай районӗнчи Ураскасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эпир тӑваттӑмӗш курс хыҫҫӑн унпа пӗрлешрӗмӗр, туй турӑмӑр. Вара вӑл 1984 ҫулта эпӗ ҫемьепе Ҫӗмӗрле хулине тухса кайрӑм ӗнтӗ ӗҫлеме. Вот. Малтан ҫичӗ ҫул хушши строительный управлени, саккӑрмӗш строительный управленинче ӗҫлерӗм унта прораб пулса. Кайран ун хыҫҫӑн ҫӗр комитетне ӗҫлеме куҫрӑм. Ҫӗр комитетӗнче тӑхӑр ҫул хушши ертӳҫӗн ҫумӗ пулса ӗҫлерӗм. Ун хыҫҫӑн 2000 ҫулта мана ҫӗр кадастрне куҫарчӗҫ, унта ертӳҫӗ пулса ӗҫлерӗм виҫӗ ҫул хушши. Вот. Вара 2003 ҫулта калла Шупашкара куҫса килтӗм. Вот. Вот ҫавӑн пек ман мӗнсем, значит, иртсе карӗҫ. Кайран кунта Шупашкара килсен тӗрлӗ организацинче ӗҫлерӗм те, тоже строительный профессипех практически. Вот. Вара халь мӗнре, мӗнле калаҫ, заслуженный отдыхра теҫ, пенсинчен те. Тивӗҫлӗ канура. Тивӗҫлӗ канура. Вот. Халь те ахаль лармас, ӗҫлетӗп. Вот сирӗнпе пӗрле ӗҫлетӗп те халь кунта. Вот. Вот ҫавӑн пек ман хамӑн кӑштах кӗскен биографи. Вот. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗн пирки пӗлмешкӗн тӗплӗнрех. Кирек епле ӗҫре тӑрӑшнӑ пулсан та эсир ахаль ларман, унта кайнӑ, кунта кайнӑ, ӗҫленӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет тесе ахаль каламаҫҫӗ. Паянхи кун та эсир 18 ҫулхи ҫамрӑк йӗкӗт пекех ҫав тери илемлӗ. Николай Михайлович, пирӗн телекуравҫӑсене хӑвӑр ҫемьепе те паллаштарӑр-ха. Хӑвӑр пӗртӑванӑрсемпе, мӗншӗн тесессӗн сирӗн ҫемье ҫав тери спортпа туслӑ ҫемье. Паллах, хамӑр хам тести хамӑн ҫемье ҫинчен калас пулсан, эпир хам мӑшӑрпа икӗ ача ҫуратса ӳстертӗмӗр. Пӗри ывӑл ача Сергей ятлӑ, тепри Оля ятлӑ. Вӗсем халь хӑйсен ҫемйи, иккӗшӗн те икшер ача ӳсеҫҫӗ. Вот. Ачисем пока пӗчӗккӗ. Но вот пирӗн халь те тӑватӑ мӑнук. Получается ӗнтӗ фактически. Вот. Тата калас пулсан, ман хыҫҫӑн тепӗр икӗ ман шӑллӑмсем. Вот. Эпир виҫӗ ывӑл ӳснӗ. Вот. Вӗсем тоже питӗ маттур. Если спорт енӗпе калас пулсан, иккӗш те вӗсем ман хыҫҫӑн, эп пӗлмес, может быть, ман пример пулчӗ. Вӗсем те спорт енӗпе карӗҫ ҫамрӑк чухне. Вот. Кӗҫӗнни, манран кӗҫӗнреххи вӑл Иван, тепри Валера. Вӗсем велосипедпа, конечно, питӗ юратрӗҫ чупма. Вот Ивана илес пулсан, конечно, ӗнтӗ вӑл питӗ маттур, питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем турӗ хӑй вӑхӑтӗнче, ҫамрӑк чухне. Вот. Вӑл Совет Союзӗн, значит, чемпионӗ те пулчӗ шоссе ҫинче чупса. Горный король пулчӗ. Вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ, конечно. Вот вӑл сӑрта ҫамрӑк чупса хӑпарассипе велосипедпа ӑна илекенни пулман никам та. Вот. Вара ҫав сакӑрмӗш ҫулсенче, конечно, вӑл чи малтанхи профессионалсем темелле ӗнтӗ. Малтан Советский Союзра пирӗн профессиональный спортсменсем пулман. Вара вӑл ҫав вӑхӑтра 85-мӗш ҫулсенче пулӗ, 86-мӗш ҫулсенче, халь точно астумасть, ӑна хамӑн Совет Союзӗн командипе темиҫе ҫынпа вӗсем ют ҫӗршыва урӑх ют ҫӗршыв командисемшӗн чупма карӗҫ, илсе карӗҫ. Малтан Италинче вӑл икӗ ҫул пурӑнса чупса ҫӳрерӗ. Кайран Испанинче те пӗр икӗ ҫул профессиональный командӑсемпе. Вӑл питӗ нумай, конечно, ҫитӗнӳсем турӗ вӑхӑтра. Вӑл мастер спорта международного класса вӑл. Вот. Вот кӗскен вӑл Ваня ҫинчен, Иван ҫинчен. Валера тоже велосипедпа ҫавӑн чухне чупсрӗ вӑл. Вӑл кандидат мастер спорта ӗнтӗ. Вӗсем вот ҫамрӑк чухне чупса ҫын пек лайӑх чупрӗҫ. Халь ӗнтӗ вӗсем ун пек чупмасть. Тоже кунта Шупашкарта хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Вот. Вот вӗсемпе, вӗсем ҫинче ҫавӑн пек калаҫу. Эсир шӑпах та шӑллӑмсемшӗн тӗслӗх пулса тӑнӑ. Спорта юратма вӗсене вӗрентнӗ. Паянхи кун та тивӗҫлӗ канура пулсан та эсир тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнатӑр. Вӑт хӑвӑр спортпа хӑҫан паллашнӑ, мӗнле спорт тӗсне кӑмӑлланӑ, ӑҫта-ӑҫта ӑмӑртусенче пулса курнӑ, мӗнле вырӑнсем йышӑннӑ, каласа кӑтартсамӑр. Паллах, сейчас кӗскен каласа кӑтартасшӑн, халь сейчас каласа паратӑп. Ҫак ман ӗнтӗ спорт ӗнтӗ вӑл пӗчӗкренех питӗ юратнӑ спорта. Пӗлмес мӗншӗн. Вӑл ман спорт, спорт ӗнтӗ вӑл ман пурнӑҫӑн пӗр пайӗ темеллех, темелле тесен те юрать ӗнтӗ. Вот мӗншӗн юратнине халь кӑштах вот кӑштах каласа парасшӑн. Мӗншӗн эп юратса кайнӑ спорта? Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл эп шутланӑ тӑрӑх, эпир пӗчӗккӗ чухне тӑваттӑмӗш класс хыҫҫӑн ют яла шкула ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вот. Пирӗн ялтан тепӗр яла Мӑнҫырма ялӗччӗ вӑл, ултӑ ҫухрӑм, ултӑ километр. Ултӑ километр унталла, ултӑ километр калла. Вот кашни кунта пӗр ҫемье ҫӳренӗ шкула. Ӗнтӗ унта эпир ҫурран та чупнӑ, ҫурран та ҫӳренӗ. Хӗлле йӗлтӗрпе те чупнӑ эпир унта. Ҫулла велосипедпа та кайнӑ. Кӑштан мӗнле май килнӗ, ҫавӑн пек пӗр ҫӳренӗ унта. Вот ҫав пӗрремӗш, конечно, вӑл пуль те питӗ мана спорта туртни ӗнтӗ вӑл, юраттарни. Тепӗр сӑлтавӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн ялӗ пысӑккӑ пулмасан та ялта ачасем питӗ нумайччӗ пирӗн вӑхӑтра. Вот спорта юратаканӗсем нумайччӗ питӗ. Пирӗн ахальтен каламан, пирӗн ял ҫинчен хӑй вӑхӑтӗнче кӗнеке те ҫырнӑ. Велосипедсен ялӗ тесе шутланӑ пире. Ачасем пирӗн велосипед питӗ юратнӑ. Велосипедпа ҫӳрекенсем, чупакансем нумай пулнӑ пирӗн. Вот. Вот. Ҫавӑн чухне ӗнтӗ ҫав эпир эпӗ питӗ лайӑх астӑвап. Особенно хӗлле, хӗллехи кунсенче клубра пире специально залра вӑхӑт уйӑрса паратчӗҫ заниматься тума. Унта кӗреттӗмӗрччӗ эпир, питӗ ҫемье заниматься тӑваттӑмӑрччӗ. 30 ачаччӗ эпир унта заниматься тӑваттӑмӑрччӗ. Ҫемье, ну, эрнере эпир унта пӗр виҫӗ раз кӗрсе заниматься тунӑ обязательно. Вот. Но ҫулла ӗнтӗ, конечно, урамра заниматься туни больше всего. Вот. Тогда мӗн калас килет? Пирӗн вӑхӑтра ытлашши заниматься тума та вӑхӑчӗ сахалрах пулнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра эпир питӗ колхозра ӗҫленӗ ведь. Паллах. Питӗ ӗҫлемелле пулнӑ колхозра. Но ӗлкӗреттӗмӗрччӗ колхозра та ӗҫленӗ эпир и заниматься тума та ӗлкӗрнӗ. Вот. Вот ку иккӗмӗшӗ. Но тепӗрне шутласа пӑхап та вӑл ман атте ҫинчен калас килет. Атте пирӗн питӗ ҫын питӗ тӗреклӗ ҫын пулнӑ, здоровый ҫын пулнӑ. Вӑл хӑй ҫын пек ятарласа заниматься туман, но вӑл хӑй тӗреклӗ пирки ҫак акатуйсенче питӗ нумай кӗрешсе ҫӳресе. Эп хам пӗчӗкки пулнӑ, веҫех астумас. Ҫынсем каласа панӑ тӑрӑх, хӑй те каласа, нумай каласа панӑ. Эпир тутарсен ялӗ, тутарсемпе юнашар пурӑнатпӑр хамӑр. Вӑл хамӑр чӑваш ялӗсенче те мар, тутар ялӗсене кайса питӗ нумай кӗрешсе ҫӳренӗ. Унта вӑл паттӑрсем пулнӑ. Ҫавӑнпа вара тутарсем те питӗ, питӗ юрататчӗҫ, питӗ килӗштеретчӗҫ, потому что вӑйлӑ ҫын. Вот. Вӑл ҫав атте пирки калас килет ман. Вот ҫав, наверное, питӗ мӗн тунӑ, ҫав пример панӑ мана тесе шутлатӑп эпӗ. Вот ҫав пӗр виҫӗ тӗслӗх илсен, вот ҫавсем мана, конечно, юраттарнӑ вӗсем спорта юратма. Вот вара эпӗ те ҫав, ну, наверное, хамран та, может, килнӗ пуль. Хам спорта, ҫын спорт енӗпе каяс килнӗ пуль. Вот. Вот ҫавсене шутласа пӑхсан, ҫавӑнпа вара эп спорта юратса кайнӑ пуль ӗнтӗ. Тата малалла мӗн калас килет спорт ҫинчен. Шкулта вӗреннӗ чухне ӗнтӗ эпӗ ытлашши питӗ ҫитӗнӳсем нумаях тӑвайман. Да, наверное, ман ытлашах подготовка пулнӑ пуль тепӗ, тесе шутлатӑп эпӗ. Вот армине кайсан мана спорта лайӑх спортпа чупнӑ пирки, йӗлтӗрпе чупнӑ пирки мана спорт ротӑна илсе карӗҫ ҫур ҫул. Унта эпӗ, конечно, заниматься турӑм чылай. Вара арминчен килсен, университета вӗренме кӗрсен, вот унта эпӗ вара малалла спортпа заниматься тума пуҫларӑм. Ермолаев Авенир Хрисанович пирӗн тренер ун чухне. Вот. Унта эпӗ вара кандидат мастер спорта тултартӑм. Мускав мӗнне облаҫне кайса Щелковӑра. Халь те соревнованисем иртеҫ, вӑл соревнованисем март уйӑхӗнче пулаҫҫӗ вӗсем. Вот унта кайса 20 километр чупса спорт кандидат мастер спортӑн нормативне тултартӑм чухне эпӗ. Ну, шел пулин те, ун чухне ман травмӑсем пулнӑ пирки, чӗркуҫҫине травмӑсем пулнӑ пирки я вара чупма пӑрахрӑм. Вот. Чылай вӑхӑт чупмарӑм эпӗ. 20 ҫулта чупмарӑм пуль. Ну, те ҫавӑн пек спортпа соревнованинче чупман эпӗ. Хамшӑн эп все равно кӑштах хатӗрленсе чупса. Хамшӑн. Вара ман травмӑсем ертсе кайрӗҫ вӗсем майӗпен. Вара 2005 ҫулта ҫакӑнта Шупашкара калла килсен, вот, тепӗр хут ӗнтӗ ҫамрӑк чухнехи спортсменсене те пултӑм, вӗсемпе калаҫса, туса. Мана вӗсем, конечно, постоянно каласа тӑчӗҫ, давай, Коля, давай пуҫла чупма, эс маттур, чупма пултаран, давай хатӗрленме пуҫла тесе мана мӗн тусах тӑратчӗҫ. Вара эпӗ вӗсене курса, мӗн туса, ман кӑмӑлсем ҫӗкленсе карӗҫ тепӗр хут. Вара эпӗ вӗсемпе пӗрле хатӗрленсе, мӗн туса, соревнованисене ҫӳре пуҫларӑм вӗсем пек майӗпен. Ну, малтанхи вӑхӑтра, конечно, йывӑртрахчӗ, особенно соревнованисенче хӑнӑхса ҫитиччен. Кайран хӑнӑхса ҫитрӗм, лайӑх чупма пуҫларӑм. Вот. Вот вара пирӗн кашни ҫулах Раҫҫей хушшинче, Раҫҫей чемпионатне ирттерӗҫ ветерансен хушшинче. Вот. Пирӗн Шупашкар хулинче виҫӗ хут та пулчӗҫ вӗсем. 2011 ҫулта пӗрремӗш хут пулчӗ, 2012 ҫулта пулчӗ, вара 2016 ҫулта тепӗр пулчӗ. Виҫӗ хут кунта пирӗн пулчӗҫ вӗсем. Вот. Унта эпӗ кашнинче хутшӑннӑ. Вот. Тепӗр раз хутшӑннӑ эпӗ Челябинск хулинче, Раҫҫей чемпионатӗнче. Вот тӑватӑ раз эпӗ чемпионат Российинче хутшӑнса ултӑ хутчен чемпион Российӑн чемпион России Российӑн чемпионӗ пулса тӑтӑм ӗнтӗ. 5000 метрлӑ, 10 000 метрлӑ дистанцисенче. Вот. Призерсем те пултӑм икӗ раз. Вот, тӑватӑ раз хутшӑнса вот ҫавӑн чухлӗ ҫитӗнӳсем турӑм Раҫҫей шайӗнче. Ҫитӗнӳсем сирӗн чӑннипех те питӗ нумай. Хӑшӗсемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ калама пултаратӑр-и? Калап, малашне сейчас малалла каласа парап. Ну, ӗнтӗ, конечно, ҫак вӑхӑтра ҫак Раҫҫей чемпионӗ пулнӑ пирки маншӑн, конечно, питӗ ҫитӗнӳсем лайӑх пулчӗҫ вӗсем. Ма, конечно, питӗ кӑмӑла ҫӗклерӗҫ. Вот. Тата тепӗрне каласа хӑварасшӑн, 2010 ҫулта эпӗ Венгринче, Венгрине кайса чемпионат, Европа чемпионатӗнче хутшӑнтӑм. Пӗрремӗш раз ун чухне тухрӑм эп ҫак ют ҫӗршыва. Вот вара 5000 метрлӑ и 10 000 метрлӑ дистанцие чупса, шел пулин те, икӗ хутчен тӑваттӑмӗш вырӑн ҫеҫ йышӑнтӑм, конечно. Но пӗрремӗш раз тухса ма йывӑртарах пулчӗ вӑл, опытсем сахалтарах пулчӗҫ те пуль. Вот. Но ун чухне, конечно, куйлантӑм питӗ. Тӑваттӑмӗш вырӑна чи кӳренӳллӗ вырӑн теҫҫӗ-ҫке. Ҫӗмпекле. Питӗ кун чухне эп кӳрентӗм, чӑнах та. Вот. Ман питӗ ҫав призерӑн чухне пулас килетчӗ. Но пулаймарӑм, конечно. Ну, мӗнле калас пулать. Унта, конечно, спортсменсем питӗ вӑйлисем пыраҫҫӗ, чӑнах та. Европа шайӗнче питӗ вӑйлӑ спортсменсем, чӑтма ҫук питӗ вӑйлӑ спортсменсем. Вот. Вара ун, мана, конечно, вӑл ҫав опыт, конечно, питӗ лайӑх опыт пулчӗ вӑл ҫав кайса килни малашне. Вот. Вара эпӗ 2010-мӗш ҫул хыҫҫӑн тата кайса килесшӗнччӗ ҫак ют ҫӗршыва, Европа чемпионатне или чемпионат мира тата кайсшӑнччӗ эпӗ. Но каясси таки пулмарӗ, тӗрлӗрен сӑлтавсем пулчӗҫ, то травма, то вӑхӑт ҫук, то темскер. Так-и вара эп питӗ нумай хушши ҫавӑн пек ҫавна ӗмӗтленсе пурӑнтӑм. Хӑҫан кайса килеп пуль тесе шутланӑччӗ. Вот. Вара эпӗ вот пӗлтӗр 2019 ҫулта Европӑри спорт вӑййине кайса килтӗм. Итали хулинче Турин, Итали ҫӗршывӗнче Турин хулинче пулса иртрӗ вӑл. Вӑл питӗ пысӑк та анлӑ соревновани. Вот ҫамрӑксен вон Олимпиада пулать ведь? Олимпиада. Унта питӗ нумай тӗрлӗ спорт вӑййисем пулаҫҫӗ, спорт менӗсем пулаҫҫӗ. Ку тоже ҫавӑн пекех, ну, ветерансен хушшинче ку. Вот 29 вид спорт енӗпе пулчӗ та, 6000 спортсмен, ветерансем хутшӑнчӗҫ пурте. Вот. Эпӗ ӗнтӗ ҫав легкая атлетикӑпа чупас енӗпе хутшӑнтӑм. Чупас енӗпе 1084 ҫын хутшӑнчӗ. Ну, ӗнтӗ вӑл пӗтӗм возрастная группа хушшинче ӗнтӗ. Вот. Эпӗ, ман возрастная группа пулчӗ вӑл 60-тан 64 ҫул таранччен. Вот. Пурӗ 47 ҫӗршыв хутшӑнчӗ унта. 47 ҫӗршыв. Вот. Ҫавӑнта ӗнтӗ вӑл пулчӗ пӗр 10 кун хушши пулчӗ вӑл ҫак соревновани. Ҫав 10 кун хушшинче эпӗ виҫӗ хутчен соревнование хутшӑнтӑм. 5 километра хутшӑнтӑм, 10 километра хутшӑнтӑм и тепӗр 21 километрта полумарафон текеннине ӗнтӗ. Вот. Вот. Ку соревнование калас пулсан, маншӑн питӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗ, чӑнах та. Я кунта питӗ ӗмӗтленсе кайнӑ-ши, хотя бы пӗр медаль илсе илес килетчӗ, чӑнах та. Но ӗнтӗ, конечно, пӗр медаль ҫеҫ те пулмарӗ, виҫӗ медаль илсе килтӗм. Икӗ хутчен икӗ раз, икӗ раз икӗ хутчен иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм, кӗмӗл медальсем илтӗм. Пӗрремӗш хутчен бронза медаль илтӗм ӗнтӗ. Вот. Кашни вот соревнованинче 15 ман группӑра ӗнтӗ, возрастной группӑра, 15 ҫынран пуҫласа 23 ҫын таранччен пулчӗҫ кашни ман группӑра. Вот. Конечно, вот тӑват-пилӗк спортсменне илес пулсан, питӗ вӑйлӑ спортсменсем пулчӗҫ, питӗ вӑйлӑ чӑнах та. Вот пӗри ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш вырӑнсем илчӗ кашнинчех. Вӑл чӑнах та питӗ вӑйлӑ спортсмен, вӑл ҫамрӑк чухнех мастер спорта международного класса. Вӑл Питертан, Тихонов Леонид, ӑна пӗр-пӗринпе питӗ пӗлетпӗр. Раҫҫей шайӗнче те нумай чупнӑ пӗрле. Вот вӑл вӑл чемпионат, чемпион Европы та пулнӑ вӑл, чемпион мира та пулнӑ мӗнре ветерансем хушшинче маларах ӗнтӗ, маларах у соревнованинчен. Тепри питӗ вӑйли пулчӗ Украинӑран Недивалюк Виктор. Тоже чемпион Европы, чемпион мира та пулнӑ вӑл вот ветерансем хушшинче. Тепри француз питӗ вӑйлӑ спортсмен пулчӗ. Ну ӗнтӗ тепри хама илес пулсан, хам та эп ӗнтӗ вӗсен хушшинче ҫавӑн пекех ну ӗнтӗ питӗ вӑйлӑ тесех калас мар, пӗрремӗш раз пӗрремӗш вырӑна йышӑнаймарӑм, но тем не менее иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем йышӑнса вӗсемпе лайӑх чупрӑм тесе шутлатӑп. Ку та ҫав тери лайӑх кӑтарту. Вот. Вот ҫавсене илсен те эпӗ медальсем илсе питӗ лайӑх савӑнса, питӗ кӑмӑлсемпе ҫакӑнта калла кунта Шупашкара килсе, чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ килтӗм, чӑнах та. Вот. Мана хамӑн ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем чӑнах та пурнӑҫланчӗ пулчӗ тесех шутлатӑп халь теперь. Вот. Николай Михайлович ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ. Сирӗн спортри пурнӑҫпа тӗплӗнрех паллашмашкӑн шел вӑхӑт йӗппи шӑвать, пирӗн кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ҫапах та сирӗн ӗмӗтсем пурнӑҫланса пынӑшӑн тӗнче шайӗнче мала тухса ҫак медальсемпе паянхи кун та савӑнса пурӑннӑшӑн эпир питӗ хӗпӗртетпӗр. Эпир, паллах, питӗ-питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн ӗҫтешсем ҫапла маттур, пултаруллӑ пулнӑран. Чӑннипех те сирӗн пирки тӗплӗнрех ҫапла пӗлме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫапла, Николай Михайлович вӑл яланах сӑпайланӑ ҫӳрет, никама та нимӗн те каламасть. Паян вара эпир ҫав тери нумай пӗлтӗмӗр сирӗн пирки. Эсир ҫамрӑк-ха, сирӗн умра нумай ӑмӑрту пултӑрччӗ. Ҫемье ҫакӑн пек паянхи пекех хавхалантарса пытӑр, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тумашкӑн. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе калаҫмашкӑн сывпуллашиччен пирӗн телекуравҫӑсене эсир мӗн сунатӑр-ши? Ҫапла ман шутпа салам сӑмахӗсем те тен калас килет, кам патне те пулин вӗҫтерес килет. Ну, ӗнтӗ малтан сире тавтапуҫ мана ҫакӑнта чӗннӗшӗн, ҫакӑнта калаҫтарнӑшӑн. Ну, телекуравҫӑсене, конечно, тоже питӗ салам яратӑп. Пӗрремӗшӗн те вӑл хамӑн ҫемьене, ачасене, хамӑн шӑллӑмсене, Вӑрмар ҫыннисене, кам мана пӗлет, пурне те питӗ пысӑк салам. Сывӑ пулӑр, спортпа туслӑ пулӑр, ан чирлӗр. Ҫапла пултӑрччӗ. Сирӗн те хисеплӗ телекуравҫӑсем нихӑҫан та чирлемелле ан пултӑрччӗ. Ҫапла пурне те сывлӑх кӑна сунатпӑр паллах. Мӗнех, хуллен майӗпен сывпуллашатпӑр ҫав. Шел пулин те. Шел пулин те. Ҫапах та тӗл пулатпӑр-ха, юлташсем, калаҫатпӑр-ха татах та. Пурне те ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ юнкун сунатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Ир пулсан кӑларӑм сире кун тӑршшӗпех савӑнӑҫ туйӑмне парнелетӗр. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗсем эпир Алена Арсентьева тата Мария Самделова. Чипер юлар. Ах, тӑван атте, ах, тӑван анне, кама усал турӑм ҫӗр ҫинче? Мӗскер пуҫлама, мӗн таваланма, малашлӑхне пурпӗрех курма. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Манӑн ҫылӑхсем, манӑн парӑмсем, савӑнаҫҫӗ вӗсемшӗн ҫынсем. Хӑйсене курмаҫ, куҫсене чараҫ, ыйтсассӑнах хуравран тараҫ. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Юлташсем килеҫ, юлташсем каяҫ, чӑн-чӑннисем ҫеҫ пӗрле юлаҫ.